yang naga malu nanti tondo jang Hey guys, bahai tong banyak kaklai naru jotono kaham tong na hene channel ko tal phai ke subscribe kai all os lekaneri heke web song norok o video no kabang ma social media ni bising tei norok no kai makana Facebook tei YouTube ni bising tei heke web song bini bkhago kotor majra berjagui mano tamni hinke social media o phai bini rang no bolai mani bising tei ke bini bkhago majra berjagui mano tamni hinke bini thani o rang mani proof krini bagui bono tui police seri nai tongo tei bo seri naijaknai orang boroni phai ni tei social media omo bo kasai tongo khoroksa constable khainani bihik ni thani boroni asuk rang tong ni kasawi tongkha koktuma eba news rogo obono tui omo haike salaijak ente kaisa sad news ninke khoroksa tripurajwk bwrwi kubuni bosongni borok bai iphone rwna hinui agartala o thoki tlang jagui romphera jakha obo belai kheno chini bagai sad news tei chini tripurajwk bwrwi rokno bo okokma sawo tamni hinike kebo bai manui mungsa rwjakna hinui phano ta thokai jakdi tei bayap song ang joto rokno no okok no koijao swkang nung wansuk rini ni bagui sabo kaham sabo hamya abono nung wansukna nangnai erpore se nung kaham ke jai khai nadi tei bayap song usuk no kok kete video no sajake like di comment khai tei share khai na tapokdi hambai jotono no hai next video malai phene so bye jotono kaham kurung tongdi so asungna hambai share khai di hambai thank you.